الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу азиз Дёргели жамаат ва бары да бусурман къардашларыбыз да, къызардашларыбыз да. Биревге де яшыртгъын тюгюл, гёресиз, бу артдагъы агьвалатлагъа гёре жумаларыбыз, таравигьлерибиз, жамаатларыбыз бёлюнюп тура, бирев-биревге къошулуп болмай. Себеби де шу аврувлар яйылмакълыкъ учун. Биз авруймусакъ, бизден оьзгелер заралланмасын учун, оьзгелерден оьзюбюз, агьлюлерибиз заралланмасын учун, шулай сакъланмагъа себеп болуп, гьар ким оьзюбюз уьй-уьюбюзде турабыз да. Нечик буса да, гьали уьстюбюздеги бу Рамазан ай, Аллагьу Таала къабул этсин, Аллагь, бары да халкъны тутгъан оразаларын да, къылагъан таравигьлерин де. Шоллукъда шу Рамазан айгъа байлавлу болуп гелген закатул фитри, ораза байрамы сагьын чыгъармакълыкъ, бу да бизин уьстюбюзде, къардашлар. Бу сагь чыгъармакълыкъ гьар заманда да айтылып да гелген, билме де билесиздир, англама да англамайгъан гиши де ёкъдур. Ай, эсге салмакъ болур. Гьали бугюнлерден башлап чыгъарып къойсагъыз да ярай. Оьзю Рамазан айны бу закаты, сагьы борчгъа гире Рамазан айны ахырынчы гюн гюн батгъандан башлап. Шо гюнлерде геч болуп айланагъанлар да кёп аздыр. Гьали бугюнлерде чыгъарып къоягъан адам чалтлыкъ этип, ният этип чыгъарса, иншааллагь, шо мекенли болур. Масала, нияты да, мен ният этдим шу бу йылгъы ораза байрам сагьын чыгъармагъа чалтлыкъ этип, бир Аллагьу акбар шулай ният этсе, иншааллагь, шо таманлыкъ эте. Шону да къарап тийишли адамлагъа, пакъырлагъа, мискинлеге, чарасызлар бар, етишип болмайгъан, борч тюшгенлер бола гьалал ёлда, дагъы сапаргъа чыгъагъанлар бар, мисал, гьалал сапаргъа, оьзюню динин къоюп, ислам динге гиргенлер бар. Ну, шулайлагъа оьзю Къуранда санагъан Аллагьу Таала сегиз де тайпагъа болгъан чакъы оьзю турагъан вилаятына, юртуна бармыса, шоланы гьарисине бермек артыкъ да сыйлыдыр. Оьзю сагьны чыгъарагъан заманда да оьзю къайсы юртда, шагьарда не зат кёп ашаламыса, шондан чыгъарсын деп бар да. Бизде бу будай кёп юрюлегенге гёре экмек, шу будай чыгъарыла бизде, иншааллагь. Шу чыгъарагъан сагь будай да авлакъгъа чачгъан заманда таза, оьзеги бузулмагъан, оьзюнден будай чачып, будай оьсюп болагъан, оьзеги бузулмагъан, таза, герти бюртюк будай болма тарыкъ бола. Ун ярамаймы, ун ярамаймы дегенлер бола, унлар, булар ярамай. Бу закатны гютмей бу. Бюртюк болмаса. Ондан къайры да уллу адамлар бар, авруйгъанлар бола. Гьали бу ораза тутуп болмагъанлар. Гьали мен дагъы оразаны тутуп боларман, тёлеп боларман деп айтып, булай хронический авруйгъанлар бар. Йыл гетсе де, 2 йыл гетсе де, авруву сав болмагъа умуту ёкъ аврувгъа. Умут ёкъ аврувлар бар. Аллагь рагьмат этсин барына да, я Аллагь. Аллагьу Таала шифа берсин. Болса да, шолай адамлар бармыса, шу ораза байрам сагьын чыгъармакълыкъ булан бирче, гьар гюнге бир къошуп ужуну гьисап этсе, бир аз артыкъ болуп къалса да ярай, 630 деген шулай токъташдыргъан булар. 700 болуп къалсын шу эркин вакътиге гёре. 700 грамм булан гьисап этсек де, 0,700 булан, шуну бир айгъа урушдургъан заманда 21 кило болуп токътай. 21 кило шу уллу адамлар бола, тутуп болмагъан, капаратын, гьар гюнге бир къошуп уж ашлыкъ чыгъармагъа. Оьзюню 2 кило 400 сагьынына къошса, 23 кило 400 грамм шулай ашлыкъ гете. Шолай уллу адам, авруйгъан адам, оьзю тутуп болмай, оразаны орнуна сагь чыгъар зат, капаратын чыгъарагъан адамгъа шо 23 кило ярым будай гете шогъар. Шо капаратны будайын чыгъарагъан заманда да шо оьзюню отдельно Мен ният этдим шу ораза байрамны сагьын чыгъармагъа деп, шогъар 2 кило 400-ню шогъар айрыча ниятлы болсун. О бириси капаратларына да гьар гюнлюгюне 700 граммлы гьисап этип 21 килону. Огъар да мен ният этдим шу Рамазан айны оразасын орнун тутагъан шу капаратымны чыгъармагъа деп айтып, шо ният булан шону да уьлешсин, иншааллагь. Бола булай къатынгишилер, башгъа тюрлю къатынгишилер оьзюню ораза байрам зат, оразасын ачып къойгъанлары бола. Оьзюню напсы саялы, къаркъарасы саялы ачгъан буса, шо оразасын да тёлежек. Шону булан битип къала шо. Амма оьзю къурсагъындагъы Аллагь берген зуррият яш саялы, яшгъа зарал бола деп айтып къоркъуп, шолайына ачгъан буса, оразасын да тёлей, капарат да чыгъара, нече гюн ачгъан буса, шо ораза байрам сагьы булан гьар гюнге 700 грамм гьисап этип, шо капаратын да чыгъаражакъ, шо оразаны тёлемеклик булан бирче. Булай бирдагъы авруйгъан адамлар бола, масала, Рамазан айда авругъан, дагъы бир айдан, эки айдан, не де 10 гюнден Рамазан айдан сонг аякъгъа минип сав болуп къалагъан адамлар. Булар Рамазан айны сагьы булан, оразаны сагьы булан капаратлар чыгъармагъа гьажат ёкъ. Оьзю, гьар ким оьзюню гьалын яхшы биле. Шо Рамазан айда шо бир вакътиде, бир временно авругъан булан, артда эки сав болуп къалса, гелеген Рамазан ай болгъунча огъар капарат чыкъмагъа гьажат ёкъ. Оьзю шо Рамазан айда къалгъан оразаларын тёлеп къоя. Шолай бола муну иши. Артда бу бир аз зат аврувлары да болуп, мен авругъанман деп айтып, сагьы булан бирче капаратларын да чыгъарып, къутулуп къалып болмай бу. Сав болуп къалса, къайтарып Рамазан ай гелгинче, бир айдан сав болуп къалса да, бир жумадан сав болса да, эки айдан сав болса да, савлугъу ерине гелсе, ораза тутуп болагъан кюйде, бу къайтарып оьзюню оразасын тёлемеге герекли бола булай адам. Экинчилей де, шу уьстюбюзге гелип турагъан, етишип турагъан шу байрамлар нечакъы да шавкълу кюйде, хошамалы кюйде оьтгермеге сююп, шуну артгъа багъып тартдыкъ адамлагъа, байрамлар да этмейбиз, бираз алаша кюйде къояйыкъ, бир-биревге де юрюмежекбиз деп айтмас учун. Ай, Аллагьу Тааланы рагьмусу болуп, шу аврувлар енгил болуп, бираз тез къутулуп къалмасбызмы экен деп, шо ният булан бираз артгъа багъып тартдыкъ. Къарагъан заманда байрамларыбыз да ювукъ болуп да геле. Орасан бугюн 18-нчи гюнлери, аз да къалгъан, муфтиятдан да сёйледи, оьзге имамлар да билдирип де тура. Биз де шу, не башгъа, магъа йимик оьзгелеге де сорайдыр, не этебиз байрамгъа, нечик бола экен деп айтып. Шогъар гёре, жамаат, алдагъы йылларда оьтгереген кюйде оьтгермеге бажарылмас, бираз енгил къоймасакъ ярамай. Кёп харжлар этип, подаркалар дей, о дей, бу дей, шулай затланы къоюп, гьар ким оьзюню уьюнде тепсисин къуруп, Аллагь буюрса, этербиз, иншааллагь. Дагъы адатда яшлар да, шолар да уьйде къала къалсын, бу йыл бир зат да болмас, иншааллагь. Шоланы да айландырмай, айтып гетген кюйде, шулай аврув, шулай яйылгъан зат бар буса, кёп къатнашмай, гьар ким оьзюню уллу уьюнде турмакъ маслагьатлыдыр. Уллу расходлар да этмей, яшланы да айландырмай, Аллагь буюрса, чакъы боламыса да шу уьюбюзню ичинде оьзюбюз, агьлюлерибиз булан къуванып этербиз, Аллагь буюрса, иншааллагь. Бу телефон булан, зат булан къутлап къоярбыз. Не этейик, бар гюнню бар гьалда оьтгермесек ярамас. Аллагьу Таала рагьму этсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Аллагьу Таала барыбызны да этген ибадатларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала ачуву чыкъгъанлардан болуп къалмайыкъ. Нече уллу хаталар бар буса да, бугюнден алъякъда этген, Аллагьу Таала гечсин барыбыздан. Бугюнден сонг Аллагьу Таала оьзю рази болагъан амаллагъа барыбызны да Аллагьу Таала тюзесин, я Аллагь. Аврувлар бергенлерибиз бар буса, Аллагьу Таала шифасына къаршы этсин, я Аллагь. Булай къыйынлыкълар, балагьлагъа тарылгъанларыбызгъа Аллагьу Таала сабурлукъ салсын. Йылдан йылгъа да сююнюп, къуванып етишмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Рамазан айны арты булан етишип гелеген гьажилерибиз бар, къуванып турагъан, иншааллагь. Шу аврувлар да тайып, къабул болгъан гьажилер булан, умралар булан сав-саламат барып, къайтып гелеген кюйде ёлланы да Аллагь эрке этсин, я Аллагь. Гьар бир адамны къузагъан яхшы ниятларына етмеге Аллагьу Таала етишдирсин. Барыбызгъа да Аллагьу Таала рагьмат этсин, я Аллагь, магъа да, сизге де. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.